Selebrasaun Semana Santa hanesan tradisaun igreja nian ne'ebé hakerek nani sona hodi sarani sira hotu hanoin Jesus nia paixaun, arrepende kona-ba sarani nia fé no halo peniténsia. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Oras ne'e daudaun sarani iha mundu tomak selebra momentu ida ne'ebé importante tebes iha vida sarani katóliku, mak selebrasaun Semana Santa ne'ebé hahú husi Domingu Damus to'o Domingu Resurreisaun. Semana Santa mak tempu ida atu ita hanoin fila fali kona-ba sakrifísiu boot husi Jesus Kristu nia terus mate iha krús, no mós nia resurreisaun gloriozu. Iha tempu ne'e nu'udar oportunidade atu halo preparasaun espirituál, husik sala, halo peniténsia no hametin ita-nia fiar. Kada tinan Igreja Katólika selebra Semana Santa, ne'ebé hahú husi Domingu Ramus to'o Domingu Resurreisaun. Iha loron Sesta-feira Santa, sarani sira hatudu sira-nia devosaun liuhusi Via Sacra hodi tuir tradisaun ne'ebé igreja hatuur nani sona. Nu'udar tradisaun ne'ebé moris kleur ona iha igreja, tinan-tinan Igreja Katólika no Igreja Kristaun sira selebra Semana Santa ho ritu espesífiku sira. Ritu sira-ne'e inklui Via Sacra, misa Jesus han dala ikus ho eskolante sira, no mós Vijília Paskál. Semana Santa mós hanesan parte importante ba kalendáriu liturjia igreja nian, ho ritu sira ne'ebé sai hanesan símbolu ba Jesus nia paixaun, mate no moris foun. Nune'e iha loron Kuarta-feira Sinza no Sesta-feira Santa, sarani katólika sira obrigadu hodi halo abstinénsia no jejún. Liuhusi abstinénsia no jejún, sarani sira hadook an husi pekadu, hakribi sala no hametin liután sira-nia fiar iha Evanjellu. Sábadu Aleluia signifika katak Jesus sei moris hi'as iha loron tuirmai, katak iha loron Páskua. Tanba ne'e mak besik ba loron festa resurreisaun, sarani kristaun sira lori sentimentu esperansa no ksolok nian. Hahú Sábadu Aleluia, sarani kristaun katólika tatoli fila fali liafuan Aleluia, ne'ebé evita tiha durante tempu Kuarezma. Tempu Kuarezma reprezenta hanesan tempu arrependimentu nian no reflesaun, no la'ós tempu ida festivu nian, husi forma liafuan Aleluia tenke evita tiha tanba la korresponde ho sentimentu ne'ebé enfrenta ba iha períodu ne'e. Sábadu Aleluia korresponde ho loron segundu husi Jesus Kristu nia mate, loron primeiru maka Sesta-feira Santa, loron ne'ebé Jesus mate liuhusi krusifikasaun, no loron terseiru mak Domingu Páskua, bainhira Jesus moris hi'as husi mate. Durante sábadu, sarani kristaun sira selebra Vijília Paskál, ne'ebé simboliza esperansa, fiar-na'in sira-nian ba Kristu nia resurreisaun. Iha ritu ne'e, sarani sira halakan lilin Páskua, lilin boot ne'ebé tau ona símbolu letra gregu Alfa no Ómega, ne'ebé signifika katak Maromak mak hun no rohan husi buat hotu-hotu. Tuir tradisaun katólika, lilin Páskua simboliza naroman husi Kristu, ne'ebé haroman no proteje mundu husi nakukun. Igreja Katólika sempre iha ninia istória ne'ebé sólidu, liga ho kultura katolisizmu ne'ebé riku ho majistériu. Igreja hanorin oinsá atu pratika ksolok ne'e, tanba kultura igreja nian hanesan tradisaun moris ida, tan ne'e igreja kontinua halo nia knaar, la sees husi naroman hanorin nian, no majistériu ne'ebé iha ninia baze espirituál husi Eskritura Sagrada no Bíblia. Ita-nia igreja sempre iha ninia istória ne'ebé mak sólida, hada'et kedas ho ita-nia kultura katolisizmu nian, ne'ebé maka depois hariku ho buat ida bolu naran majistériu, ne'ebé mak igreja hanorin ita, oinsá ita halo, oinsá ita pratika, ne'e hada'et malu. Iha ita-nia istória, ne'e istória ne'e depois sai hanesan tradisaun di'ak no kmanek furak ida, ne'ebé mak ita-nia igreja halo nafatin. La sees husi naroman hanorin nian, naroman majistériu nian, ne'ebé mak iha nafatin nia baze espirituál ida be ita hanaran naran Bíblia. Ne'ebé buat ida naran tradisaun hada'et ita-nia istória, no doutrina hada'et ita-nia majistériu husi dokumentu sira, husi hanorin sira, Santu Padre nian sira mai ita, no hada'et kedas ho baze fundamentál, ita halo buat sira-ne'e iha nafatin inspirasaun, ninia motivasaun espirituál husi Bíblia. Ne'ebé uluk nanain ita rekoñese ba buat tolu ne'e, ne'ebé mak hanorin ita atu komprende liután sentidu ka signifikadu bainhira ita konserva nafatin, ita realiza nafatin prátika sira ne'ebé mak ita halo até neste momento. Tinan-tinan ita selebra festa Páskua, sai tebes hanesan ita bele dehan itineráriu espirituál ida. Ita mós bele dehan kedas Domingu Ramus, to'o fali Domingu Resurreisaun ne'e, semana tomak ne'e ita iha itineráriu espirituál ne'ebé maka ho lian ita-nian dehan katak o caminho de coração, dalan ba fuan, ou dalan fuan nian. Maibé dalan fuan nian ne'ebé maka la sei asosia orasaun. Ne'ebé iha ita-nia tradisaun katólika nian, katak ita bele rekoñese katak grasa ita simu, grasa ita simu é enkarnada, implementada iha atus relijiozus sira, não é? Iha asaun relijioza sira ne'ebé mak ita halo. Ita halo ne'e, iha duni nia sentidu ida ne'ebé maka mai kedas husi Evanjellu, mai kedas husi Sagrada Eskritura. Semana Santa ne'e konvida sarani sira hotu atu hasoru Jesus hodi hafoun an liuhusi krús. Krús ne'e hatudu katak Jesus mai iha mundu atu serví ema hotu, no ninia paixaun hanorin ita atu sai ema ne'ebé hadomi Na'in ba Maromak no mós ba maluk sira. Maski nune'e, sarani balun seidauk komprende loloos saida mak sentidu husi Semana Santa. Maromak fó ba ita tinan ida-ne'e 365 dias. Ida be 40 dias hanesan tempu oportunu ba ita prepara an didi'ak, hodi ita haree hanesan dalan Via Sacra nian, dalan ida ne'ebé lori ita atu reflete didi'ak Maromak ida ne'ebé maksoin, nia mai mate, hanesan ida be aat liu sala-na'in hotu-hotu, atu hatudu loos Maromak nia domin ba ita. Tan ne'ebé ita halo ho fuan ho laran. La'ós halo tanba halo. Halo la'ós tanba toman ida. Maibé halo tanba ha'u sente katak ha'u presiza duni konversaun, konverte ha'u-nia an ho Maromak, konverte ha'u-nia an ho maun-alin sira. Ida-ne'e lori ita atu selebra Páskua ida ne'ebé loloos. Ita haree hanesan dala ruma, hanesan inan-aman sira, joven sira, labarik sira bá, ita dehan katak ita haree husi aspetu liur ne'e halo oinsá. Ita la julga ema, maibé dala ruma falta de entendimentu, komprensaun kona-ba signifikadu selebrasaun ida-ida. Ita haree hanesan Via Sacra. Via Sacra ita la'ós bá tanba rame-rame. Via Sacra ita bá hanoin hikas fali Kristu nia terus, Kristu ninia mate iha krús, tutu, hodi halo saida. Nia finalidade, objetivu prinsipál ne'e atu soi umanidade tomak. Lori ita bá hadame malu ho Maromak, no Maromak hadame malu ho ita. Ne'ebé ita la'ós la'o hanesan ne'e de'it, la'o tanba la'o, ou la'o tanba toman ida, maibé ho ha'u-nia konviksaun ida katak ha'u halo tanba ha'u hakarak konverte ha'u-nia an. Semana Santa ne'e mós fó hanoin fila fali mistériu ne'ebé Kristu husik hela mai ita, ne'ebé hatudu Maromak nia domin ho naroman rohan-laek. Aleinde ne'e, ita selebra mós Maromak nia mizerikórdia ba sarani sira hotu ne'ebé selebra Semana Santa ne'e hodi hahú husi tradisaun Domingu Ramus nian. Fila fali mistériu boot sira ne'ebé mak Kristu halo hela husik mai ita, be fó moris, hatudu Maromak nia domin ne'ebé mak rohan-laek, hatudu Maromak nia domin ne'ebé mak manifesta mai ita katak Maromak iha nia mizerikórdia, Maromak nia fuan, é fuan mizerikordiozu ida ba ita ema hotu. Kada selebrasaun buat ida bolu naran Semana Santa ne'e fó hanoin fila fali mai ita, ita la'o ho fuan atu bá hasoru fuan. Nah, primeiru ita hahú husi tradisaun di'ak ida husi Domingu Ramus. Ne'ebé mak fó mai ita katak ita buka tiha disponibilidade. Domingu Ramus só, como se diz, Kinta-feira Santa ne'e, iha ninia tradisaun, no mós iha ninia hanorin sira, bazeia ba ninia doutrina sira, bazeia ba valores sira ka provérbiu espirituál sira husi Eskritura, husi Evanjellu, hanorin mai ita katak iha ita buka atu iha disponibilidade ida atu la'o hamutuk ho Na'i Maromak. Ida ne'ebé mak enkarnadu iha pesoa Jesus nian. Domingu Ramus ita simu Jesus triunfalmente. Jesus tama sidade boot Jerusalém triunfalmente. Ita lori ramus. Ita-nia ramus bele namlaik, bele loron ida bele maran, maibé ita-nia fiar katólika, ita-nia fidelidade, ita-nia domin ba Jesus, sei labele namlaik, sei labele maran. Ida-ne'e mak ita hakarak atu haree iha Domingu Ramus. Ita simu nia hanesan liurai ida ne'ebé mak la'ós liurai mundu ne'e nian de'it. Liurai ida ne'ebé mak fó mai ita dalan ba fuan ida ke lori ita sei tama ba Maromak Aman nia fuan rasik. Tanba Semana Santa hanesan mós tríodu paskál ne'ebé nakonu ho ksolok no hakmatek, ita presiza kontribui ho esperiénsia fiar nian ba Maromak liuhusi liafuan no hahalok. Liuhusi Vijília Paskál, sarani sira halo renovasaun ida atu fó liman ba malu no sai sarani ne'ebé iha umanidade ba naroman. Ha'u halo tanba ha'u hakarak tama hodi halo esperiénsia Kristu nia terus, nia mate iha krús, sai hanesan vitória salvasaun ba ita ida-idak. Ne'e duni ba maluk sira ne'ebé dehan bá tanba bá, ha'u hanoin katak se ita la komprende, ne'e katak laiha buat ida. Mas se ita komprende mak ita halo, entaun ida-ne'e la loos ida. Ne'ebé ita buka atu hola parte, selebra iha tríduo paskál sira-ne'e ho espíritu fiar nian. Komu ita dehan katak iha Jesus nia terus no mate, moris hi'as, mak vitória salvasaun ba umanidade tomak nian. Ne'ebé loroloron, ha'u mós buka atu hola parte iha mistériu terus Jesus Kristu nian. Hanesan Amu Papa Leão XIV konvida sarani sira iha mundu rai-klaran. Ita atu halo buat ne'ebé katak dezarmamentu ita-nia liafuan. Ne'e katak ho ha'u-nia fiar. Ha'u tenke husik ha'u-nia liafuan aat sira, hanoin aat sira ba ema seluk, hodi konverte ha'u-nia an ho ba Maromak, no ho maun-alin sira. Hafoin dezarmamentu nukleares, ne'ebé ita hatene katak ohin loron iha mundu funu. Ema barak terus, la iha posibilidade hanesan ita atu selebra Semana Santa, ou Tríduo Paskál, Páskua ida ne'ebé ho ksolok, ho hakmatek. Tanba ne'e mak ita kontribui ida-ne'e, hanesan ita-nia esperiénsia fiar nian, katak manifestasaun ha'u-nia fiar iha Maromak, liuhosi liafuan no hahalok, la'ós bá tanba bá de'it. Nune'e mós pontu importante iha tempu Semana Santa ne'e mak karitativa, tanba ho karidade hanesan ona ita jejún, liuhusi liafuan ne'ebé labele ko'alia aat ba malu. Bem, sarani sira presiza atu halo, mak saida? Para, silénsiu, hodi halo reflesaun, hodi halo retiru, hodi halo reklusaun, hodi halo orasaun, nune'e mós hodi halo konfisaun. Se ita dehan katak presiza vida espirituál, ita hakmatek uitoan atu ita bele hamutuk fali ho Maromak, vida orasaun, orasaun loroloron. Hamutuk iha família, hodi halo orasaun. Nune'e mós hamutuk ho komunidade, hamutuk ho fatin ne'ebé ita hakna'a an ba, servisu ba, atu ita ninia ligasaun ho maun-alin sira seluk ne'e metin liután iha vida orasaun ninian. Ne'ebé, ha'u hanoin vida espirituál ne'ebé importante liu, mak ita halo jejún, ita halo rekolesaun, i nune'e mós ita halo retiru ka rekolesaun, i depois halo mós konfisaun. Rekoñese ita ninia sala, atu ita hadame malu ho ita ninia maun-alin sira, hadame malu ho Maromak, atu nune'e valór Páskua ida-ne'e bele fó folin ba ita ninia vida, ba ita ninia moris. Maske balun seidauk hatene husi sentidu Semana Santa atu selebra, maibé lakohi buka atu hatene liután, tanba iha Semana Santa ne'e atu forma sarani sira atu haklean liután fiar ba Jesus. Husi dimensaun formasaun edukativa nian, husi dimensaun espirituál nian, ema falta buat ida ita bolu naran dezeju de buska. Dezeju ida atu buka atu hatene liután. Tanba ne'e mak dala barak ita monu ba asaun-asaun sira ne'ebé ita hanaran bolu naran asaun formalidade. Nah, asaun formalidade, atitude formalidade ne'e mak ne'e. Sejauh ha'u bá, para ha'u bá de'it, ha'u marka prezensa vizivelmente, ema haree, maibé ha'u mamuk nafatin hela. Oras ne'e ita lakohi atu kondena malu, ita lakohi julga malu, maibé ita hakarak atu fó hanoin malu fila fali, katak ita-nia selebrasaun Semana Santa nian husi Domingu Ramus to'o Domingu Resurreisaun, sai tebes hanesan prosesu be ida bolu naran ha'u dehan kaminhu de orasaun, kaminhu de kurasaun, i kurasaun ne'ebé nakonu orasaun, i oinsá mak ita buka atu kria iha ema ida-idak nian dezeju de buska ne'e. Ne'e, atu ema ida-idak buka atu hatene haklean liután ninia fiar katólika nian ne'e. Ita labele hein de'it ona atu ema seluk maka atu hanorin ita. Ohin loron, ho meius komunikasaun sosiál ne'ebé mak alta tebetebes, ita bele buka hatene buat barak iha ne'ebá. Iha pró, iha kontra, iha inklinasoens, deklinasoens ne'ebé mak de vez em quando bele mós interrompe ita, bele mós reorienta ita ba dalan ne'ebé mak ladún maka'as. Maibé ita buka atu tama ba fundus ne'ebé mak iha duni ninia istória ne'e, iha duni ninia tradisaun ne'ebé mak tuir Igreja Katólika hanorin mai ita. Nune'e nu'udar sarani loloos tuir tradisaun igreja nian, mak iha pontu importante mak ho asaun karidade no mós ezersísiu espirituál. Jejún, orasaun i karidade. Buat ida ne'ebé importante tebetebes iha ita-nia moris ne'e, mak karidade ne'e. Tanba ita iha ensinamentu, doutrina Uma Kreda nia fé, esperansa no karidade. Ida ne'ebé boot liu ne'e mak karidade. Karidade ne'e hatudu momoos iha Kristu ninia paixaun ne'e. Oinsá mak Maromak ida ne'ebé hadomi ema, to'o ninia Oan-Mane mesak mós nia haruka mai, mate iha krús atu salva ita. Se ita hakarak atu koko Kristu ninia domin loloos ne'e, domin loloos ne'e mak krús ne'e. Hateke ba iha krús ne'e, ita hatene kona-ba domin. Domin ne'e dehan saida? Sakrifika an atu ema seluk ne'e bele moris. Ida-ne'e mak ita hatudu iha ita ninia karidade, kariñu, amor, ema ninian ne'e. Ne'ebé, ita dala barak ne'e, ita ko'alia kona-ba amor, maibé amor ida-ne'e tenke ó fó. Fó saida? Fó ó-nia an, fó ó-nia vida, fó ó-nia moris ne'e ba ema seluk atu ema seluk mós bele moris. Tanba ida-ne'e mak karidade. Buat ne'ebé ó iha ne'e, ó fahe netik uitoan ba ema seluk ne'ebé kuran, ba ema seluk ne'ebé. Tanba ida-ne'e mak dala ida tan festa Páskua ne'e, la'ós ita selebra agora be aban ka bainrua é Tríduo Paskál ne'e, lae ida. Páskua ne'e ita selebra loroloron. Loroloron ne'e é Páskua. No dala ida tan, ita ninia fiar ne'e, nia hun no ninia topu loloos ne'e, ne'e mak Páskua ne'e. São Paulo dehan saida? São Paulo dehan katak, se Kristu la moris tiha husi mate karik, ita-nia fiar ne'e folin lae. La iha folin. Ne'ebé ita ninia fiar loloos ne'e, ninia abut ne'e mak iha Páskua ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita moris mai ne'e, ita terus, ita susar, maibé ikus mai ne'e dehan saida? Jesus Kristu leba ita husi ita ninia terus, ita ninia krús ne'e, tau hamutuk ho ninia krús ne'e, i depois iha ninia resureisaun domingu ne'e katak ita moris hi'as. Katak la iha terus no susar ida ne'ebé halo ema mate, maibé terus no susar ne'e dalan ida atu ita. Nu'udar sarani katólika la'ós atu partisipa de'it, maibé atu prepara an hodi halo peniténsia no karidade. Sente preparasaun antes ne'e maka ita tenke prepara ita-nia an ho di'ak, liuhusi vida espirituál nian, ne'e mak liuhusi konfisaun, mós hakbesik liután ba Na'i Maromak. Iha nu'udar relijiaun katólika, ha'u fiar, iha metin ho Maromak, atu nune'e ha'u bele la'o ba oin, iha buat hotu di'ak. Maske Semana Santa hanesan loron sira ne'ebé importante tebes ba sarani katólika, hodi hanoin Jesus nia terus, mate no moris hi'as, maibé dala ruma sarani balun mak seidauk hatene loloos konteúdu husi Semana Santa ne'e, no la iha oportunidade atu partisipa. Hafoin ita liuhusi dalan Semana Santa ida-ne'e, ita aprende katak domin no sakrifísiu mak dalan loos ba moris foun. Resureisaun Kristu nian fó esperansa foun ba ita hotu katak, maske iha susar no terus laran, vitória sei mai nafatin. Mai ita lori espíritu Semana Santa ne'e ba ita-nia moris loroloron, hodi moris iha domin, perdaun no solidariedade ho ema seluk. Feliz Páscoa ba ita hotu. Aleluia, aleluia, aleluia. Ekipa kobertura, GMN.